Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Klei mmuñ mơ̆ng mnuih Mnông ti Dak Nông iêu lĕ Nâo Mpring. Anăn lĕ klei mdah kơ dŏ mmuñ đưm amâo mâo kdrăp iêô tông hlue mbĭt mâo mnuih Mnông mčeh mjing. Mơ̆ng bruă ngă lŏ hma pla mjing mâo mtŭm hriăm mơ̆ng ênuk gưl anei hlŏng kơ ênuk gưl mkăn. Leh anăn mâo ƀuôn sang dlăng anei lĕ ngăn drăp mơ̆ng djuê mnuih. Klei mmuñ Mnông mâo dua kdrêč phŭn anăn lĕ êniăng mñê pioh krơ̆ng êniăng. Klei mmuñ bi êdah klei phŭn bi mguôp leh anăn klei bi đru mbĭt. Dŭm klei mmuñ đưm jing leh klei blŭ hrăm aguah tlam mâo mčeh mjing hlue si knhuah bhiăn djuê ana, krĭng lăn mâo êniăng mñê mơak siam leh anăn bi mkŏ mjing kdrăp gru dhar kreh hlăm klei mmuñ đưm mnuih Mnông. Yan mnga truh djăp anôk kdrêč êlan krĭng lăn hrah Ba Yan, dŭm kngư čư̆ kphê ƀŏng mnga čuh kô̆ hưn thâo kơ yan jưm dai bruă mơ̆ng mnuih krĭng čư̆ čhiăng phŭn truh. Hmư̆ hlăm ênai angĭn, hmư̆ mngăt êwa čing čhar mbĭt hŏng dŭm êniăng mñê đưm kwang hlăm dŭm ƀuôn sang, bi mčhar wĭt hŏng klei đưm, pia ñu kma hlăm dŭm klei mmuñ, klei kdŏ mơak. Tơdah bi msĕ êniăng mñê đưm Tây Nguyên, msĕ si mâo lu kdrăp iêô tông hlue mbĭt. Snăn dŭm klei mmuñ đưm djuê mdê djuê ana ƀiă hlăm krĭng lăn anăn msĕ si ênai kwang mngač, êđăp ênang, mâo klei čiăng msĕ si bi êdah jăk mơak. Nhưng lại cũng rất độc đáo, rất riêng. Hdĭp mda sui thŭn ti krĭng lăn dap kngư tač prŏng mơ̆ng čar Dak Lak truh ti Dak Nông, ƀuôn sang mnuih Mnông găn gao dŭm gưl ênuk mkŏ mjing leh kơ pô kdrăp gru dhar kreh êbat siam. Kdrăp gru dhar kreh mơ̆ng mnuih Mnông čơr lu mta, tŭ yuôm hlăm gru hbuê đưm hâo hưn ƀuôn sang, hlăm anăn hing êdi klei mmuñ đưm. Găn gao dŭm êbâo thŭn đuĕ hiu leh anăn dŭ ƀơ̆ng hŏng anôk lăn êa dlưh mrơ̆ng amâo mâo jăk, bi kdơ̆ng hŏng roh răng mgang hnŭk gưl kơ djuê ana. Mnuih Mnông adôk djă pioh kdrăp gru dhar kreh čơr lu leh anăn êbat siam. Các tộc người thiểu số hầu hết là đều có dân ca của riêng mình. Nhưng mà riêng người Mnông ấy thì cái hát có nhịp điệu của người ta rất ít. Mà hầu hết là hát Mnuih djuê ana ƀiă jih jang mâo sơăi klei mmuñ đưm djuê ana pô. Ƀiădah mnuih Mnông mâo klei mmuñ êniăng mdê mơh, lu kơ mmuñ yăl. Mâo dŭm êniăng blŭ duê, digơ̆ mčeh mjing hlue si klei bi mdjŏ hmư̆ jăk mơak êdimi. Khă snăn klei boh pia gơ̆ lu mơh, mâo djăp mnơ̆ng klei bi mgăl êkei mniê, klei bi mđăo, mmuñ yăl, mmuñ mtô mblang kơ mnuih mâo djăp. Đầy đủ các nội dung như thế. Klei mmuñ mnuih Mnông lŏ mâo iêu Nâo Mpring, anăn lĕ klei mmuñ hưn mdah đưm amâo mâo ênai iêô tông, amâo mâo msĕ hŏng dŭm klei mmuñ djuê ana mkăn mâo mčeh mjing hlăk mmông mă bruă pưk hma. Dŭm klei mmuñ Nâo Mpring, dŭm mnuih Mnông mâo bi mlar mơ̆ng dŭm klei duê dăng hlăm klei iêô yang. Dŭm klei blŭ yăl ênuah ênô, mtruh klei đăo knang leh anăn klei hmăng hmưi mơ̆ng anak mnuih truh kơ yang adiê. Êlâo kơ kdŏ mmuñ amâodah ya mta bruă mă ăt mâo klei iêô yang hriê kơ drei dlăng. Êdei anăn yơh dưi ngă ya mta bruă. Dŭm mnuih dưi blŭ yăl hlăm klei ngă yang anăn lĕ, mnuih mâo knuih kơhưm hlăm ƀuôn sang, mâo ƀuôn sang mơĭt asăp ba mtruh kơ yang adiê. Klei mmuñ đưm phŭn mơ̆ng klei hdĭp. Ƀiădah phŭn klei mčeh tal êlâo mâo dŭm klei iêô yang. Snăn arăng gơ̆ bi iêô yang djăp anôk mơ̆ng dlông adiê hlŏng kơ gŭ lăn. Leh anăn phŭn mơ̆ng klei ngă yang hlŏng truh kơ klei čhưn mơak, arăng bi yăl dliê mbĭt hrăm leh anăn mâo klei duê truh kơ mnuih mmuñ. Một người là sáng Sa čô mčeh mjing, êdei anăn lŏ mâo sa čô dơ̆ng, ƀrư̆ ƀrư̆ mnuih anei mtruh kơ mnuih dih, leh anăn mâo mtô hŏng asăp blŭ. Lu êdi hlăm kdrăp klei mmuñ ênhiam mñê mơ̆ng mnuih Mnông anăn lĕ, dŭm klei kahan đưm bi mnuih ƀuôn sang tinei iêu lĕ ot nơ̆r drông. Amâo mâo boh hră čih, ƀiădah klei jơr mơ̆ng klei kahan mâo mčeh mjing dŭm êbâo pruê̆ hlue si klei duê, yap hlăm văn học asăp blŭ, hŏng dŭm klei yăl dliê jĕ đuôm klei đưm kơ dŭm klei yăl dliê myang. Mnuih đưm bi ala kơ djuê ana, adôk mâo tôm hriăm găn gao dŭm gưl ênuk. Klei bi čhŭ boh blŭ hŏng klei mñê thơ kơ dŭm rup mngăt bi êdah leh klei êbat siam. Mâo klei kưt mmuñ, jing leh klei duê dăng mơak hlăm kdrăp kahan đưm mnuih Mnông găn gao dŭm thŭn mlan. Có sức sống vượt thời gian. Đối với cái khu vực Tây Nguyên này ấy thì sử thi của người Mnông là đồ Hŏng krĭng Tây Nguyên, klei kahan đưm mnuih Mnông adôk lu êdi. Kâo lač gơ̆ jơr lu kăn mtam đơr lei, mkă hŏng dŭm djuê ana mkăn. Amâo djŏ arăng gơ̆ amâo mâo ôh. Kyuadah ară anei digơ̆ luč rai leh. Digơ̆ bi mnuih Mnông adôk djă pioh. Dŭm klei yăl dliê mơ̆ng kahan đưm mâo dŭm mnuih jhŏng ktang bi blah hŏng yang jhat. Đru mtlaih phung mniê êra đa lĕ klei bi blah dŭm djuê ana mkăn mâo bi êdah hlăm anăn. Dŭm klei yăl dliê mơ̆ng klei kahan đưm hŏng klei yăl kdrăm kơah. Ở trong các cái sử thi thì nó rất là hoành tráng. Ti ƀuôn Bu Pa, xã Trường Xuân, kdriêk Dak Song, čar Dak Nông, pô kreh thâo Y Dung mâo dlăng msĕ si mnuih kơ dŭm mmăt klei đưm. Truh 76 thŭn leh, ƀiădah Mduôn Dung adôk hdơr dŭm êbâo pruê̆ klei kahan. Hŏng klei mmuñ yăl mơak mbĭt hŏng đŏk mñê siam, Mduôn Dung grăp hruê kêñ mêñ hŏng klei mmuñ yăl. Klei jăk mơak mơ̆ng klei kahan đưm mnuih Mnông dưi bi êdah hŏng klei pia. Ƀiădah, yap mơ̆ng dŭm klei đuĕ hiu dŭm êtuh thŭn êlâo hlŏng kơ jưh dôk ti krĭng lăn Tây Nguyên. Dŭm klei mmuñ dlông dŭm hruê mlam ti djiêu kơ pôr pui sang krum, jing leh klei bi mjhar amâo mâo dưi kƀah hlăm klei hdĭp mta mnuih ƀuôn sang Mnông, msĕ Mduôn Y Dung. Mơ̆ng điêt, kâo hmư̆ dŭm mnuih khua mduôn hlăm djuê ana msĕ amiêt awa mmuñ yăl klei kahan. Kâo khăp hmư̆, êdei anăn kâo tui hlue. Mmuñ dlông msĕ anăn pioh arăng mđing hmư̆ gơ̆ dleh snăk, drei bi mlih đŏk yăl dliê. Yang adiê si bĕ đŏk blŭ, bi mjhua, êkei jhŏng ktang si bĕ ngă, yang jhat si bĕ ngă. Gơ̆ êlưih hdơr, êlưih tuč, dleh wơr bĭt. Cái làn điệu dân ca thì ai người ta cũng, người dân ai cũng, người ta hát thì người ta đều có thể hát được. Dŭm klei mmuñ đưm grăp mnuih dưi mmuñ sơăi, ƀiădah bi anei lĕ klei kahan amâodah ot nơ̆r rông. Snăn hŏng dŭm mnuih kreh thâo hlăm ƀuôn sang snăn kơh dưi thâo mmuñ yăl. Kyuadah čiăng kơ mâo klei hdơr ênŭm, mmuñ yăl mâo pruê̆ dlông, leh anăn mâo boh hră đưm gơ̆ dleh. Snăn kăn djŏ grăp mnuih lei dưi hriăm tuč. Dŭm mnuih mmuñ yăl klei kahan, dŭm phung kreh thâo anăn jing leh phung nai tal êlâo kơ phung hđeh hlăm ƀuôn sang. Đầu tiên của các trẻ em trong cộng đồng. Găn gao dŭm gưl ênuk thŭn, klei mmuñ đưm jing leh klei hđoh găn lar lar kơ grăp kdrăp gru dhar kreh anak mnuih, bi phŭn gơ̆ lĕ mâo klei mmuñ mjuh. Bi mmih msĕ si êa ksâo, hơĭt mđao leh anăn êđăp ênang msĕ si kiê kngan răng mgang. Klei mmuñ mjuh mơ̆ng aduôn, mơ̆ng amĭ, adôk nanao hlăm mngăt êwa phung mniê Mnông. Dŭm klei mmuñ mjuh anăn jĕ đuôm hlăm ai tiê klei khăp, mơ̆ng phung hlăk ai hlŏng truh kơ rŭ prŏng, mơ̆ng bĕ phŭn kăn mâo mnuih thâo. Mdê phung mniê sĭt leh jing amĭ bi thâo mmuñ. Mmuñ yăl dliê bruă pô mă aguah tlam, kơ klei ƀuôn sang msĕ si yăl dliê hŏng anak. Bi hmăng kơ anak rŭ prŏng ênuah ênô, jing mnuih kreh thâo. Grăp hruê mmuñ snăn mnuih tuč hdơr. Mơ̆ng mmuñ mjuh, klei mmuñ prŏng ƀrư̆ jĕ đuôm mbĭt hŏng klei rŭ prŏng anak mnuih. Lăn êa čư̆ dliê mkŏ mjing leh ƀuăn thuăn mnuih Mnông. Leh mơ̆ng anăn mơh, klei mmuñ đưm mơ̆ng digơ̆ kdrăm kơah msĕ si ana kyâo dliê pô mrơ̆k. Cũng hoang sơ như cây rừng ngọn cỏ. Klei mmuñ hlăm bruă ngă lŏ hma mnuih Mnông amâo mâo ktrŏ kơ klei pia. Digơ̆ amra mmuñ kơ dliê kmrơ̆ng kơ mnuih amâodah djăp mta klei čang mmuñ pioh tui duah klei mơak kơ bruă knuă. Anăn lĕ klei čiăng amâo djŏ hjăn hlei pô hyưt ôh. Anăn lĕ klei bi hmăng plah wah dăng mnuih hlue si thŭn mlan, hŏng dŭm klei mlih kơ bruă knuă, klei duh ƀơ̆ng, klei mmuñ mơak dôk knip hgăm, msĕ si êa ƀlĕ ba krih hđăp kơ mngăt êwa angĭn čư̆. Tưới mát những tâm hồn nơi gió núi. Nao hma nao dliê, snăn mmuñ pioh wơr bĭt hĕ klei suaih măn. Djŏ mmông nao mă bruă hjăn amâodah hiu dliê hjăn. Huĭ mơh, snăn mmuñ đăm ênguôt. Klei mmuñ jing leh klei pô bi hmăng, ya mta drei bi mĭn gơ̆ mâo klei mmuñ anăn. Đa lĕ bi mtô mnêč ngă pưk hma, amâodah mñam mnal, mmuñ čiăng kơ mơak mă bruă. Tây Nguyên, sĭt mnga kphê čuh kô̆ ti dŭm kngư čư̆, mmông anăn mơh, hnuê hiu mă kđoh leh anăn êkei mniê bi tui duah, dŭm klei mmuñ êkei mniê bi khăp lŏ hđuh kwang. Digơ̆ bi ala anôk siam pioh bi mtruh klei pô čiăng lač hŏng klei mmuñ. Hlăm dŭm ênhiăng êdu ktang, arăng duah ƀuh klei siam hlăm ai tiê, klei khăp mơ̆ng dŭm mnuih hŏng dliê kmrơ̆ng, leh anăn dliê kmrơ̆ng lŏ kwang mñê dŭm klei khăp hơiêng mơ̆ng anak mnuih. Cung bậc tình cảm của con người. Ti dŭm kngư čư̆ angĭn kpôh, ênai mmuñ blŭ tlao mơ̆ng phung êkei mniê êra hiu dliê bi mdih leh kơ kyâo mtâo rơ̆k kdơ̆k djăp mta. Đŏk mmuñ kwang ênang êđăp, hŏng klei khăp hơiêng, klei bi hmăng yâo mơak truh kơ klei mgrôp êkei mniê. Về một tương lai hạnh phúc lứa đôi. Êlâo kơ bi dôk, snăn dua nah êkei mniê bi mmuñ duê dăng ksiêm êmuh êlâo. Bi mmuñ bi yăl dliê klei pô khăp čiăng kơ arăng, leh anăn mđing dlăng arăng khăp mơh kơ pô amâodah hơăi. Cái làn điệu dân ca thì thể hiện nhiều nhất những cái về tình yêu đôi lứa này, dạy Dŭm klei mmuñ đưm gơ̆ bi êdah lu êdi hlăm kdrăp êkei mniê. Mtô anak aneh hlăm gŏ sang, mtô klei blŭ hrăm hŏng ƀuôn sang si bi ngă. Klei jĕ giăm alŭ wăl êkei mniê, klei bi dôk êmô, mâo hlăm klei duê dăng lu êdi mih. Dŭm klei anei mtô hriăm grăp hruê hlăm knhuah hdĭp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Găn gao dŭm gru hƀuê đưm, knhuah hdĭp dhar kreh klei đăo knang yang adiê, amâodah klei mơak mnăm huă, đa lĕ klei hdĭp aguah tlam, kƀah hĕ klei mmuñ mnuih mnông msĕ si luč phŭn êdŭk. Ênhiăng tông čing hgơr mbĭt hŏng klei mmuñ duê dăng mơ̆ng phung êkei dam mniê êra mnông, mkŏ mjing leh klei ƀăt siam amâo mâo pô msĕ ti krĭng lăn dap kngư angĭn hŏng mđiă. Klei mmuñ anăn mra jĕ đuôm leh anăn mđĭ mlar hlăm ƀuôn sang mnuih mnông. Của những buôn làng người Mơ Nông.